Ɛ nɛr mal wee kä yɛ, so ci lɔcdä tɛth ɛn dämandun yɛ. Lar yɛ tɛth lɔcdä walɛ kɛ cäŋ kä 24 kä pay 6 ruɔ̱n 2026. Inɔnɔ. Nɛr yɛ ki lar yɛ tɛth lɔc kɛ ji̱n cäŋ mɔ. La nɛr bun diaal tin tekä, tin man kɔn guan kɔn tin pal gua̱n diaal tekɛ thi̱n. Ti la duundan kɛ pal. Kä lar nɛr tɛth kä lɔaac nɛy ti kɔn tɛɛr ko̱r kɛ kui̱ nuɔrä kä bikɛ la nuɔrä bi kɛn gaŋ ki mun nuɔrä gaat kɛn ɣɔk. Kä lar tɛth lɔaac in dɔ̱diɛn lar jɛ nɛy diaal ruac kä social media kui̱ cuŋ nuɔrä. Tɛth lɔaac in guutdiɛn lar jɛ nɛy ti kɔn la ti la luäk kɛ lɔnh pic mɛ. Kä lat kɛ riɛt gɔw thi̱n la kɔmɛni. Kä moc kɛn a boc ni bä kɛ ta̱a̱ cɔm ko com kɛn kɛ ta̱a̱ lat ɛn wa latɛ ko la nɛy ni the same interest. Lar yɛ tɛth lɔaac kɛ lat in di lat yɛn. Ɛn walɛ cä ben kɛ kɛn com ni lan a bäkɛ kɛ, cä ben walɛ kɛ com mi kan moc kath la agenda so bä lɛlɛ kɛ liw. Kä com kɛ nhiam kan wä thi̱n ti kɛ riɛn mi tɔn mi go̱o̱r wä bä lar guandan. Ni Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kɔk ruac a cɛ lat ni kɛ kui̱ wur mi cɔal wi̱i̱ yual lul cam kɔay. Mɛ la governor kä Akobo in general, Akobo West and East. So tëë ruac mi cɛ lat, bɛ lat, bɛ loc. Bɛ loc kɛn ɣöö bä kɔn kulɛ kɛ kɔr bä com mɔ bɛ kul lath in com in dee lat kɔn kɛ ta̱a̱ in dee kɔn rial kä kɛ jɛ kɛ jɛn mɛ ti nhiamdan. So wut mi cɔali Doctor Riɛk Ga̱a̱c Kɔk cɛ ruac cɛ lar ɛn ɣöö ala wut wi̱i̱ yɔal cam kuay cɛ criticization ki kueth cɛ kueth mi di̱i̱t cɛ riɛt kueth cɛ lat kɛ kui̱ nɛy ni ti lat nɛy SPLM-IO. So ɛ jɛn kɛ nɛy tɔ wut cɔal wi̱i̱ yɔal lul cam kuay kanɛ kuany constitutional ki kanɛ kuany kɛ ŋuɔ̱t. Kuany kuäär mi ti dɔɔr mi raan dɔɔr mi riabɔl. So tëë ŋuam mi ca kuany based on constitution duŋ South Sudan. Inɔ ɛ la ta̱a̱m bä kul loc nyiŋkɛ. Ta̱a̱ piny dee rial kä ti mi jɔɔc ɛ guan wala kä na loc la kä ruac kä na. So dee kä mi loc mi dee kä luaŋ. Thiec ɛ nhiam ɣöö ɛ thuɔ̱k ɛn wut i̱ cɔal wi̱i̱ yɔal lul cam kuay kuany ɛ wec kɛɛl kɛ ji̱ SPLM-IO ala governor duŋ Akobo. So thiec ɛ nhiam ɣöö ala kumɛ cɔl yɛn ɛmɔ kumɛ yɛn nɛy ni te thi̱n. Ɛ cɔl yɛn ɛ ti constitution kuany na, kuany yɛn na jɛ puc constitution ja thi̱n guur yɛn ŋuɔ̱t kɛ puc kɛ ja thi̱n constitution bok pa̱ny ja thi̱n ja wi̱i̱ kä parliament kä thar biɛtdun kä ja thi̱n ca distribute everywhere ɛn raan kä yɛ mi government official tëëkɛ jɛ. Guur yɛn tin te thi̱n tin ca gɔ̱a̱r ji̱i̱t. Köömi guur yɛn kɛ ɛ jɛn di yɛn ku lat ɔ mi ka̱n lat kɛ constitution. So bɛ jɔɔc bakɛ dhil woc but mi ca lat constitutional ɛ jɛn bi lät ɔ köö guur yɛn ɛ la pa̱ny kuɛn la ŋuɔ̱t. Ci ka guur nɛy tin ku la caap. La ka guur puɔ̱ny official tin ku rɛ lat. Bi kɛn kul nööŋ na ba kul ɔ nhɔk ɛn ɔ guɔ̱ɔ̱r ɔ kɛ guur yɛn kɛ. Kɛl bɛ kul ɔ loc ni walɛ thiec kɛl nɔmɔ bi loc mi guɔ̱ɔ̱r kɛ ŋuɔ̱t mi guic jɛ la guɔ̱ɔ̱r kɛ constitution South Sudan ɛ a gɔ̱r mi guɔ̱ɔ̱r kɛ tin ca gɔ̱a̱r ji̱i̱dɛ puc ɛ lath kɛ kɛ lätdɛ ɛ kumɛ South Sudan including Salva Kiir himself. Ɛnɔ. Kä mi guɔ̱ɔ̱r kɛ ɛŋu kur riɛbɔl nööŋ riɛbɔl nɛy ti dɔɔr ki ram ɛŋu kac kɛ na dɔɔr. Ba kum päl mi la kum na mi la kum South Sudan ɛŋu kac kɛ na dɔɔr reason. Dee yɛn lat ɛn ɣöö kac na dɔɔr kɛ nɛmɛni. Kɛ ɣöö ɛn reason kɛ ɣöö kac na dɔɔr. Ci na dee pɛr ɔ kac dɔɔr baŋ mi cɛm kum na gɔaa dɔɔr tëë mi ca lo̱k ɛmɛ ca lo̱k ɔ. Guic yɛn te kum ɛ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n kä guic du ji̱n gat ga̱a̱c kɛ ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t mi PhD. Guic jɛ la kum ɛ puc ji̱n tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö kac na raar. Ɛ kac ni na raar baŋ thi reason. Dɔ̱ ti kumɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kual man ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdi. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä kumɛ ɛŋu mi ci na wä kac raar. Ɛŋu no̱o̱ŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dec wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ki foreign troop la dec mi di wee no̱o̱ŋ wi̱i̱n ti kɔ̱k kuël ɛ juɔ̱r nɛɛk ɛ ba nɛɛk ɛ te wi̱c kɛ jɛ kɛɛl ba kɛ bɛ näk ɛ nɛy ti te wi̱i̱n ti kɔ̱k. Kɛ jɛ nɛ kum mi la gua̱n nath. Kuanɛ käp kɛ raan kɛnɛ gaat kɛ gaat kun tɛk di ɣöö nöŋ gaat nɛn ti kɔ̱kiɛn bikɛ bi näk mi cikɛ gaak kɛ ji̱ wala di yɛn dundun thuk ala yɛn a näk kɛ di kɛ näk ala puɔ̱nydu. Ɛ nyɔk kä kumɛ mi cɛ wä gaak kɛ nɛy te dɔɔr ɛŋu näk ɛ gaat ɔ kɛnɛ mɛn kɛ nɛy te dɔŋ te di̱t kɛnɛ ji̱ bumdi. Kä dɔ̱r kɛl. Kä gak ni jɛn kɛ ram mi ci rɔ buɔl mi tekɛ power mi go̱o̱r kumɛ kɛ buɔ̱m cɛ kac dɔɔr ala ŋuɛt. Kɛ ɣöö kɛn mɛn kɛn kɛ ci dɔɔr ci kɛn te ko̱o̱r ci gaat te ko̱o̱r ci wun ti di̱t ci kɛn te ko̱o̱r. Ɛŋu näk ɛ kɛ mɔ kɛ ŋu cɛ kɛ näk ɔ guänh ti kɔ̱kiɛn in cɛ ja̱a̱ŋ tin ci kac raar cɛ kɛ näk la näk ɛ näk ɛ kä Equatoria kɛnɛ ro̱l nuɔɔrä. Kä jɛn ɛ kum mi guic ni republic kɛɛliw. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nyuɔth kɛn ɛ gɔaa ɣöö ɛn constitution ca guur. Ca guur. Kön constitution duŋ guɔ̱ɔ̱r jɛ thilɛ ko̱r dee ben. Kön constitution duŋ guɔ̱ɔ̱r jɛ agenda election, kön by election lat. Lar kɛ ni ɛ thok ɛn ɣöö bä rɔ cuŋ ɛ la kuäär. So thilɛ mi dee nööŋ, thilɛ da̱k mi dee nööŋ. Dee cu lat ni election kön ja̱ ji̱ constitution kä duŋ South Sudan. Kön South Sudan ɛŋa lɛl kui̱c ɛ ta̱a̱ bäkɛ jɛ raar mɛni kɔn gaatkun tiɛn ti̱ti̱. Ɛn ɣöö ben raar la democratic country piny America, America ni kämɛ raar. Kö America kämɛ raar ma guɔ̱r ni jɛ system America. Dee election dhil lat i̱ ber 5 years. Ba election ba dhil lat ki 4 years. So ca gɔ̱a̱r ji̱ constitution. Ɛŋu look self ɛ ɣöö lɛl kɛ ŋa̱t ɛmɔ guɔ̱r kɛ mɛn ca mi cual i̱ election lo̱k ɣöö guɔ̱r jɛ. Kä guurɛ degree ni ɣɛ la wee degree number nɛ cä ŋak woc kɛ jɛ. Tëë ca gɔ̱a̱r constitution. Ɛŋu lo̱k ɣöö tha̱a̱ŋ constitution ŋä mɔ kä guurɛ tha̱a̱ŋdɛ. So nɔmɔ lapɛ rɔɔdun thiec jɛ jɛ. Kä ɣöö la yɛn raan la ruac kä ŋi̱i̱c jɛ mat title da̱ŋ rɛw, especially ji̱n puɔ̱nydu ji̱ ram ruac. La ji̱n gua̱ndi̱t. Mat title da̱ŋ rɛw ti di̱t. Title diɔ̱k, sorry. Mä nhiam. Ɣöö origin du ku originate from a very strong tribe mi cɔal Nuɔɔr. Ji̱ ram mi tëk community mi bumbum kä bum puɔ̱nydu. Nɔmɔ kä rɔaadɛ bi go̱r ɛn ɣöö tribe dun dee luɔth kɛ mɛ la̱ti. Kiɛ do̱run dee luɔth kɛ mɛ la̱ti kɛ ɣöö jiɛn kä nɛy ti thiak thiaak, nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m bi thiakdiɛn kɛn buɔ̱mdiɛn bi ben nyuɔth bä la puɔ̱nydu. Ci bi ruac la lat ni ti kui̱c yɛ la kɔk rɔɔdu. A jiɛn kulɛ jiɛk kɔn kä imic nɛn diaal kua kɔl guiɛl anɛ jiɛk a jɛ kɛ ɣöö kä representative ni ci kulɛ wä tin kulɛ a yɛn. So ku yɛn kɔn represent kɛ wei mi ci ma jiɛn wei dee kɔn nyuɔth wä yɛn kɔn moc presentation kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ ɣöö Nuɔɔr cɛ rɔ dee kɔk kä kɔk yɛ rɔɔdun. Mɛn dɔ̱diɛn title dɔ̱ŋ ɣöö ji̱n ji̱ ram mi di̱i̱t in age. So ci di̱t ci ti ŋuan ci ŋa̱c. Gɛr nɛ tiɛn ti ti mi nyuɔ̱n ɣöö mi tëë ram bi ben humiliate dee ŋa̱c in ɣöö kua humiliate a ŋäci cɛ dee a ɣöö kui̱c mɛn la humiliation. Diɔ̱ɔ̱diɛn ɣöö ji̱n PhD. Ala PhD thilɛ PhD mi dee gɔ̱a̱r a ba jiök cäŋ kɛl i̱ jiök wa yak thilɛ course mi gɔ̱a̱r mi nyuɔ̱th mi jiök i̱ yak ji̱. Ala kɔn ni diaal ni käni from your degree level ki diploma level up to the maximum level la PhD ci kulɛ gɔ̱rɔ. Kɛn diaal nyuth kɛn ji̱ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdu jɛ nɛn ti cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö di nɛmɛ lɛl mɛn la cuɔ̱ɔ̱ŋdu kɛn mɛn la public interest kɛ mɛn di yar kɛ mɛn di rialikä. Bi kulɛ kuany ni tin gɔw thi̱n kɛ ɣöö ŋiɛc ni ji̱ kɛ tin gɔw your benefit tin dee benefit. Ala public interest gɔ̱a̱r jɛ kɛ ber course. Ɛn ɣöö bi dhil whether ku ji̱n däk kɛ cäŋ ji̱n ram mi thuk kɛ engineering kɛ thuk kɛ ŋa̱t ku play ni public interest kɛ ɣöö wi̱i̱ thuɔ̱k kɛ engineering ni kɛ ɣöö bi tec nath kɔ̱kiɛn bikɛ bɛ la̱t. Ci lät ni duel ɣɔrɔ. Thuk ala medical doctor bi ben tui̱n nɛy ti kɔ̱kiɛn ci tui̱n gaat kɔ kɛn ji̱ kɛn ciekdu kä ro̱o̱diɛn. Kɛ ɣöö nɔnɔ bi ben la̱t ni public interest. So wiɛth ni ɣöö ku public interest la̱t bi public bɛ interest du bɛ kulɛ play la bɛ i̱ moc kɛ yio̱w bɛ i̱ value kɛ lät na kä mi gɔaa. Wut mi cɔal wi̱i̱ yual Lul Cam Kuay lät ni Nuɔr interest. Lät ni IO interest, sorry. Ku IO jɛn ca thilɛ do̱r kɛl mi dee wä ka̱m raar mi dee wä näk ji̱ do̱r. Ca ja̱a̱ŋ dee wä ka̱m raar wa wä näk ɛ Nuɔrä gölkä. So kɛn ji̱ South Sudan kɛn diaal kɛ ji̱ South Sudan. Kä ca election ca dee pen. Dee na dhil wä kɛ election kɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c rɔ gɔaa. Ɛŋu dee pen ɣöö wi̱i̱ compete kɛ na mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱n capable kä competition kä i̱ ber competition. Ɛŋu dee na lo̱k ɔ cɛn bi compete na ta̱a̱ rɔadä. Jɛn ɣöö lo̱k ɣöö ŋi̱i̱c jɛ jiɛk kɛ ɣöö mi wi̱i̱ compete raan ba bi wä pɛn kɛn ɣöö jiɛk mi ci wä ŋa̱cni kä rɔadu jiɛk kɛ ɣöö mɛ pen Salva Kiir election ɣöö cɛ ŋa̱c jɛ jiɛk. Mi ŋäc jɛ cɛ jiɛk ɛn jiɛɛdɛ dee a go̱r ɛn ɣöö bɛ South Sudan kɛɛliw bɛ jiɛk mi ram mi ŋäc ŋɔak mi go̱r history mi gɔaa dee a go̱r ɣöö mi cä ku jiɛk ɛ wec kɛɛliw a jiɛk ɛ kɛɛl. Kua ji̱ ram mi jiɛk la kuany rɔ raar bi nɛy ti kɔ̱ŋ bikɛ ja ba wec ba la rial kä nɛy ti gɔw. Kön jiɛɛdɛ mëëdan mëë lat jɛ ba election cuŋ ca lat ni ɣöö Salva Kiir cɛ jiɛk mi wa election cuŋ ba näk ki ba ja cɛ bi tekä South Sudan. So lat kɛ ni ɣöö mi jɔc ca election cuŋ kä cɛ pa̱a̱th ca nhɔk ɛ naath ba constitution ba cu duec bɛ cu lɛt based on constitution. Kiɛ ŋuɔ̱t. Kɛn cɛ kɛn ɛ cɛ thil naath ti nhɔk ɛ ca duɔ̱ɔ̱r gu lo̱k kä lät kɛ tëë lät ɛ bɛ lɛ nyuur ba kuäär ba guäl ram dɔ̱diɛn bɛ wec bɛ lɛ naŋ nhiam bɛ nyuur ji̱ wec bä bɛ te ji̱ wec. Ɛ dɔ̱r duŋ cɛ nhɔk mëëdan lat kɛ election ta̱mɛ ca election lat peacefully. Dɔ̱r dee nyɔk kɛn dee te kä Africa Union kɛ jɛn gua̱a̱th in la ka lɛr dɔ̱ŋ ya dee te la kä parliament. Bi na lɔk ɛ cɛr. Ɛn ta̱a̱ kɛ la ban dan la Islamic system. Ɛ jɛn nɔŋ riɛk ɔ. Kä wec ci te ni Muslim ni thi̱n. Muslim ni kɛn ja̱a̱ŋ ni tɔt te kä Abyei kɛn guäth kɔ̱kiɛn. But ri̱wdɛ kɛɛliw a Christian, a Christian ti ku support ni democracy. Thilɛ kingdom mi ca mi lar ni wec cu Nuäär ti kingdom ni kiɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kɔn kingdom. We are Nilotic. Kä kɛn kɔn the largest group kä South Sudan. So ca kingdom dee nööŋ ɛ bɛ gɔaa kɔn. Cɛ dee ni kɛn ja̱a̱ŋ bä cɛ rɔ dee lot kä kɛ ko̱ thilɛ kingdom. Cɛ rɔ kɛ kɔn Nuäärä. Nɛy te kingdom kɛ ŋa̱t kɛ tɛɛt kɛn bär. So kä nɛy te kingdom tɔ̱ kä kingdom bä la Africa ti gua̱a̱m ji̱ kɛ diaal. Tekɛ kɛ spiritual way of this one of doing. Tekɛ kɛ kingdom ni wän in their background. Cu wec mi tekɛ multi different ethnic group. Nɛy ti ŋuan ti te thuk ti gööl, tekɛ culture ti gööl, tekɛ biɛl gööl. Dee bɛ ruac ram kɛl kɛn ji̱ dhuaarɛ ɛ kingdom lat ɛ yɔn cä li̱w ba gat inyɔ no̱o̱n thi̱n kä cu ruec kɛ jiɛk ci kɛn a ruac ɛ gɔaa ca ku lar kɛ tet yɛn nɛy ti gɔw. Cieŋɛ nɔnɔ. So ji̱n gat ga̱a̱c yɛn lapɛ ro̱dun correct. Ala title ti di̱t da̱ŋ diɔ̱k ti mat ti. So ciɛ go̱rɛ ni bi raan pɛl bɛ mi jiɛk bɛ lat jiɛn i̱ kulɛ gaak na kɛ lo̱l cɛŋ i̱ kɛ ta̱yɛ ci pɛl kɛ ga̱a̱c jak ti lat. Ti jiɛk ti kɔn ti ci wä yar mɛ South Sudan tämɛ ca wä lo̱k mɛn ja̱a̱ŋ tin kur kuɔl ben support. Kö ca wä cɛ wä jiɛn political support, political mobilization, I mean, cɛ wä nööŋ ni jɛ la wä cɛ lɛt cɛ mi lat kɛ nɛy ti uneducated bä kä kän mature la thilɛ kɛ ŋi̱th dhɔ̱ɔ̱n ka nɛy tek run wäl dhieec wä piny. Ci duɔ̱ɔ̱r ya mi jiɛɛk cɛ ja̱a̱ŋ wä ta̱ny raar ca wä lo̱k mɛ ja̱a̱ŋ ɛn mɛn cɛ lat ca condemn ca lo̱k. Kä jɛn bee bɛ support ni ja̱a̱ŋ. The same to you. Ji̱n rebel mëë dan mi guur yɛn constitution. Constitution a jɛn ɛ ku revitalize it peace agreement mëë lat kɛ kɛ 2018. Nööŋ jɛ a jɛn constitution ɛnɔ ko constitution ɛ i̱ ben duɔ̱ɔ̱r mi interest mi ca agree naath as promise kä ba document. So ba document ɛmɔ ba kul tit a jɛn mi na kul naŋ nhiam. Mi tit yɛn document ŋot yɛn tek wi̱dun a puc a kän yɛn li̱w a kudu yɛn a jiɛn release la nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mëë lat yɛn nhiamdun a mal. Ɛn ɣöö tëë kɛ county ni ti a ka̱m tëë state ni kɛnɛ county ni ti a ka̱m SPLM-IO. Kɛ county ni ti a lɛl la nyinkun. County ni ti a ka̱m SPLM-IO, ɛ wec mi cɔal i̱ ŋa̱t la Akobo, ɛ kɛl is one among them. Akobo tëë piny SPLM-IO. Kä kɔn ji̱ Upper Nile. Nasir tëë piny SPLM-IO. Te Ulaŋ kä SPLM-IG. Te gua̱a̱ mi te Maiwut kä SPLM-IG, te wec mi cɔal i̱ Luŋ Cuk te piny SPLM-IO. Guäth in ku SPLM-IO lɛ te thi̱n kɛn ku yɛl ɛ wä go̱o̱rä kɛ tɔ̱ wa mac kä jiɛn thi̱n. Kä kɛn yɛn ŋuɔ̱t kä ci, kä yɛn thi̱n guur yɛn ŋuɔ̱t lar yɛn ɛ dee na kuany constitutionally. Mi kuany na constitutional why ŋu ci dee kɛn ci ji̱ IO te gua̱a̱rdiɛn kä ci kɛ nɛɛkiɛn kuany gua̱a̱rdiɛn dee wä kuany yɛn. Ala nɛy tin ci lany across tin i̱ constitution lɛl kɛ kɛn panykun in ji̱ kum. Mi wa lat kɛ thuɔ̱k a ci duundan ruac kä ɣöö kua lat ni ka̱a̱cni kä ɣöö kac jɛn ca nööŋ nhiam ci na lɛ puc. Mi lat kɛ ni thuɔ̱k a puc ɛ lat raar a thiec kɛ wäär ɛn ɣöö ɛn ɛ lat ɛmɛ ci thuɔ̱k. So ŋäc yɛn ɛn ɣöö lat yɛn baŋ go̱o̱r yɛn yio̱w. Kɛ ɣöö mɛ nhiam ɣöö guäth in te SPLM-IO thi̱n lar jɛ tet mëëdan a kum wec muɔ̱ɔ̱n kä cia agreement lat kɛ ɣöö te signature Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n. Ca moc ni ɣä minister kiɛn jɛ mëë te Puot Kaŋ la minister of petroleum. Lat jɛ kɛ tet a kum wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛl kɛ ji̱ kum South Sudan kɛ ɣöö agreement ya lat. Bi nɛy ti bikɛ tekɛ minister kiɛn, bi nɛy ti tekɛ minister kiɛn. But bikɛ lat we are in the same government, different position. Bi ram mɛ duɔ̱ɔ̱r ran mi kur ŋak petroleum ran kui̱ bi ram final ran kui̱ mɛ. Kä party ni da̱r la ca lɛ la power sharing. Cia ben dak. I̱ Salva Kiir ben ka̱a̱c ni kui̱dɛ wee bɛ ji̱ SPLM-IO bɛ kɛ ben kuany jɛn. Kä woocɛ kɛ jɛn. Kuɔ nɛɛkɛ lɛ lath guäthnikiɛn. Kä thil ram ci jiɛn kä riɛk jiɛn wee nɛ ji̱ SPLM-IG wee kuany kɛ ŋäcɛ ŋuɔ̱t riɛk, ŋäcɛ jɛ tëë ca gɔ̱r cikɛ baŋ gɔ̱a̱r kɛ ba guɔ̱ɔ̱r. Kä nhɔak jɛ thi̱n mëëdan tha̱a̱c na kɛ ba guɔ̱ɔ̱r. Ram mɛ kui̱ luɔt signature kɛn ɣöö signature luɔt nɔŋ mi tha̱a̱c ni ɣöö mi ci nhɔk. Ciɛ ŋäc la tha̱a̱c ni bɛ yak ni jɛ bɛ lɔ jiɛn bɛ mɛn cɛ tha̱a̱c bɛ pa̱r wec. So mi dee guɔ̱ɔ̱r nɛy ti educated ti yɛ. Ram mi ku lɛt inɔnɔ kɛ ɣöö lɛt ɛ la uneducated. So ŋu dee guɔ̱ɔ̱r nɛy ti ci gɔ̱a̱r ɔ bi raan ben lar nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä guic jɛ la thil cuɔ̱ɔ̱ŋ te thi̱n ɛn kɛl. So guamɔ, dee lar ɛn ɔ wi̱i̱ yual cam kuay ɛ kueth ɛ jɛn kulɛ gɔ̱a̱r ni jɛn ɔ kä puɔ̱nydu. Kɛ ji̱n ci ŋuɔ̱t, ji̱n ci lany ɛn ca rial kä mɛn buɔt dɔr ya lath kamdun ji̱n ci ŋuɔkɔ. Mi go̱o̱r ɣöö bi nɛɛku bikɛ gɔw, commissioner a tekä Akobo, a tekä ŋa̱t, a tekä western part of Jonglei, a tekä western part of Lou Nuer, kä wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn ti, guäthi ti a kam a ji̱, a te thi̱n. Bi ji̱ SPLM-IO bikɛ te gua̱a̱rdiɛn ëëdan ëë tekɛ thi̱n kä Akobo. Mi lät ni thuɔ̱k. Ɛnɔ ji̱ SPLM-IO kä te gua̱a̱rdiɛn kä Akobo bi nɛy ti bikɛ te kui̱diɛn. Ɛ nyɔk ɛ la mɛn guic ɛ mɛn te riɛn ɛlɔ̱ŋ te humanitarian. Inɔ ɛ humanitarian kɛ ɣöö guic yɛn ɛ mi wëë kään mi wä nɛy ti wä te kui̱c government ca wä moc kɛ kuan. Ŋa̱t ɛ ji̱ ŋa̱t kɛ ji̱ UN kɛ thok nuɔɔrä. Ci ji̱ UN kɛ bi moc ci UN ci bɛl bi nööŋ kä wi̱i̱ ti cɛ wi̱i̱ ti lɔw raar ti. Ɛ jɛn kui̱ yɛn lɛ tëë rɔ. Kä kän ɣöö ci UN kuan nööŋ ti puɔ̱nydun yɛn ji̱ kumɛ tin ku kumɛ lɛ ran ni gɔaa kumɛ ti puɔ̱nydun. Kɛ UN lar jɛ kä nɛy ti tëë piny kumɛ. Nɛy ti te piny kumɛ tekɛ kuan mi rɔ̱ŋ bi kumɛ kä moc kuan kɛ kumɛ independent tëëkɛ kuak. So ɛn bä luäŋ ni nɛy diaal lo̱k kumɛ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th jiäk kɛn kuan thi̱n bi kumɛ diɛn bɛ kula kum wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ kɛ luäk kɛ ɣöö kɛ naath thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ba naŋ thi̱n outside the globe. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p lät kɛn youth mëë kual mëë la na lät yɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱th mëë la nuɛ̈r ya jiö yɛn cua confuse cua car dɔ̱ ɛn youth ni nööŋ kumɛ ɛ kac the political deception bi yɛ ben jiö ba ɛ woc lät ni mi cia nɛmɛ guur ni ram lät kɛn youth. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n nan governmental thil mi naŋ kä kum mi kɛn ɛn jiö lo̱ŋ ni ji̱ ci kum ji̱ dee gaŋ thi̱n ɛ ji̱n. Ca i̱ lo̱k bä ɛn jiö ci kum ji̱ dee gaŋ thi̱n ca i̱ nhɔk ɛn jiö ci kum ji̱ dee woc mi ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Kɛ ɣöö thil yɛ ŋu yɛn kum ji̱n lɛt yɛn kum wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la international government. Inɔnɔ ɛn tɛɛ ci ŋa̱t cɛ ɣöö ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱r mɛn bɛ luäk wi̱nith mëë da luäk ɛn na kɛ tak kä ɣöö guic kɛ ɣöö dɔ̱ Salva Kiir dɔ̱ bɛ luäk mɛ a Salva Kiir guic ɛ buɔ̱m ɣöö kɛ ram ci buɔ̱m ɛ independent tëëkɛ kuak bɛ ku lɛt kɛ nyiek. Ca nɛy ri nhɔk ɛ tin bi support bikɛ yu mi̱th bɛ kɛ moc kɛ mi̱th. Ba nɛy rin cɛ lo̱k ba kɛ ben käp wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ moc kɛ luɔk. Ɛ cäŋ wä ŋa̱t in tämɛ ba ji̱ ba nyɔk no̱n kä Akobo dee luäk ŋuɔk nyɔk. Kɛ ɣöö dee ka ji̱ government dee wee ci gɔw bi kumɛ kä ku luäk dee luäk wä kä Ethiopia. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r ma yɛn latdɛ mi ŋäc yɛn kɛ ɣöö yɛn gɔ̱a̱r. Cua na moc buɔth ku yɛn kumɛ lɛ nööŋ ji̱ nath bi na bi li̱w ɛ buɔth kɛ ɣöö yɔc kumɛ ben bi humanitarian bi rɔ tɛth jɔk kɛ ɣöö ya Salva lo̱k kɛ ɣöö lo̱k ɣöö liŋ ruac nath thilɛ ji̱ ŋa̱t kä buɔth. Ca ŋa̱c in ɣöö la̱t ni mi ŋäc. Tɔ̱tɔ̱ guiɛ jɛ mi la naar a guic la la raan a guic mɛn dee lat i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ci raan diap bä kɛ mi jɔc cikɛ yɛn nɔmɔ kɛ ɣöö dee ŋa̱c nɛy di guic i̱ la nɛ kɔn cikɛ dɔr. Nɛ kɔn cikɛ dɔr kɛn kɛ dɔr ɛlɔ̱ŋ dee raan kɔn bä kɛ mi jɔc cikɛ teny bi na ben kaŋ kɛ jɛ i̱ dɔr daa thuɔ̱k dee guic ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö nɛy ti tekɛ wi̱c. Nɛy ti wi̱c kɛn diaal kɛ gɔ̱a̱r. But kɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö cikɛ thil lät can employment ti wanɛ thil lät kä Ethiopia kä nɛy thuk kä Ethiopia. Thil lät bä kä South Sudan kɛ ɣöö ji̱n South Sudan i̱ da̱k jiɛn i̱ ji̱ kɛ wä kɛ kä ŋa̱l wä bä bi li̱w kä Libya ŋuɛn tin dee ku lät. So kɛ ɣöö can employment thil cikɛ wä pur ji̱ ka̱n kɛ ɣöö ci raan dee li̱w kɛ buɔth kä tëëkɛ numi dɔ̱diɛn dee luäŋ ɛ lät ni kɛ ɣöö ci gɔ̱a̱r li̱w ni ɣöö bi lat gɔ̱a̱r kɔn jɛ. So la̱tkɛ ci ɣöö wi̱i̱ni kɛ nɛy ti gɔ̱a̱r nɛy ti kɔn. Kä gɔ̱a̱r ɛn turuk ci ɣöö ti̱i̱ kɛ jiac. Kɛ ɣöö mi thil mi cam i̱ jiac dee bɛ raar kɛ ɣöö thil mi cam kɛn tekɛ raar thil ci jiac kɛn bɛ raar yɛn nɛy ku la bä tin ku na lɛ kɔak. Ti yɛn kɛ jiac ku yɛn lɛ cɔal car dɔ̱ jiac tɔ̱ kɛ la ŋäc ŋɔaani mɔ ku yɛn lɛ ben ɛ bath ku raan lɛ ben lan mi jɔc cikɛ yɛn nɔmɔ. Ɛŋu? Yɛn nyuɔr ni gua̱a̱dun mi wuɔcɛ ro̱o̱dun gua̱a̱ la Akobo, Akobo bia päl bi jiac ɣöö bikɛ lɔ te thi̱n bikɛ survive i̱ yɔ ram mi go̱o̱rɛ. Kɛ ɣöö ba la̱t ni ɣöö ci lɔw ci kɛn bi lɛ nyieny kä ci jiac ɣöö ci kɛn yɛ wä mak kɛ ɣöö jiac ɣöö thil mi go̱o̱r kɛn ɣöö yɛn mɛk kä tɔ̱ yɛn te dɔ̱r dɔ̱r a ko̱r ɔ ni wal. Mɛk yɛn ɔ guäthnikiɛn mëë ca riɛk yɛn mɛk yɛn ɔ guäthnikiɛn a ɣöö da̱k a piny yɛn lɛ ɣɔn ɛmɔ. Mi cɛ ku da̱k ɛn te cɛ dhal kua nyuur guäthnikun bɛ a ɣöö bɛ te gua̱a̱dɛ. A ɣöö kä rɛy lɔɔk a doth kä West kä, sorry, kä Akobo East. Yɛn wiaa kui̱dun mi kui̱c ɛ ya käma yiëë bia nyuuth ni yɔ ram mi ci a guic ɛn ɣöö näk buɔth. Bɛ jiɛɛn bɛ ben kui̱c ɛn bɛ rɔ ral ɛn la ran a ɣöö kɛn gaar kɛ bikɛ ben nyuur bikɛ kuändiɛn jɛ kä humanitarian ba a gɔ̱r. Kɛ humanitarian cɛ bä guam mi kɛ kui̱ kumɛ kɛ kumɛ jaathin bɛ kɛ luäk. Mi cia thil luäk bia lar na tɛny ɛn ɣöö kɔn cakɛ thil luäk wiaa kui̱ dee yɛn survive thin kɛ cia na bi gaŋ ji̱ ba ku thim kä käm yɛn ɛ. So nɔmɔ dee luɔc ji̱. Mɛn dee luɔc in general in nuɔɔrä ɣöö yɛn pɛl ɛ jɛn canɛ nɛn ala ja̱ŋ thilɛ gua̱a̱p bi na naŋ thi̱n ja̱ŋ ɛ te ɛ cuuc. Cɛ cuuc. Jɛn kul tekɛ ruac ëëdan i̱ lat kɛ gua̱ndan i̱ Wɛl Nyäk. Mi ben a team la na dɔl mɛ ɛ team i̱ kɔn lath keri ca nɛ ja̱w ya nak rɔ nɛmɛ ca luäŋ. Kumɛ cɛ däk inyuur ɛ thar ja̱a̱ŋ mëëdan kɛn dɔ̱ bɛ kɛn ɛ luäŋ mɛ te mɛc thi̱n ɛ kɛ kɔn kumɛ ɣän i̱ yio̱w thi̱n ban nuɔ̱ɔ̱r ban kɛ puɔ̱r ɛ puc te cɛ na dhal. Na ku nyuur ɛ la raar raar a cak ni kɛ ciɛl ɛ kɛ macdɛ kɛɛl cɛ kɛ däk. Ci ku duɔth ni ɣöö mi cɛ kɔn ku däk bi ko̱r bɛ ŋɔaŋ ben in gua̱a̱p ɛ kɔn jɛ kɔn tut dit in lɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn politician. So banɛ ku lɛ gaŋ kui̱c mi di. Ɛ jɛn dak kumɛ ɣän ɛ kumɛ dak cɛ thil luɔt. Kɛ thil power, cɛ power cɛ ca baŋ. Ci na li̱w ɛ buɔth kɛn diaal. Kɛ nɛy cɛ lɛl mac ba kɔk mac cɛŋ ɛ Nuäär wä lɛ joc. Ba kul luny i̱ development ba na wä ban kam yio̱w ni ka̱pä kɛ. Cɛ ca baŋ tɛ. Cɛ duth kɛ mi kan wä ni Salva Kiir Mayardit thil rial bi raan nɛn wi̱i̱w. Ma bi dee dun a lia̱a̱ kɛ buɔth cäŋ ca ko̱r kac. Inɔ. Könɔ go̱o̱rɛ jɛ mɛn banɛ la̱t kɔn Nuɔɔrä ɣöö kɔn banɛ ja̱ŋ banɛ dhil woc. No matter of ɣöö ji̱ raan a ɣöö ji̱ raan ŋukɛ ji̱ raan ŋukɛ bi camera as Nuɔɔr mi yakɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ banɛ woc guäth kɔn tin la guäth Nuɔɔr bi rɔ woc bi wä. Juɔ̱ɔ̱r nhɔk a tɔ̱ bi wä te kɛɛl ja̱ŋ bi wä nyuur kɛɛl kɛ jɛ. But bi rɔɔdɛ woc gua̱a̱rdan köö bi kɔn lɔ lɔr. Bi kɔn lɔ lɔr kɛ ɣöö mi wä kɔn wi̱i̱ a nɛy ti thil kumɛ ji̱dan. Kumɛ lo̱k ruac wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kam thil mi ci kɔn luaŋ kɛ ɣöö thil kɔn kumɛ ti nhiamdan bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ bɛ kɔn luak. Bi gaat tɛ kuan kä bikɛ tekɛ duel gɔ̱rä ti ba lat a humanitarian. Kä ba dhil gaŋ ba moc kɛ full security kɛ ɣöö ba jiö ba bä dääk kɛn go̱o̱r a kɛn ka no̱o̱ŋ riath nhial bi kɛn a bök ci mëë cikɛ duel walɛ te pan gak bök. Nɔmɔ kɛl mi very strong move mi go̱o̱rɛ kɔn gaat Nuɔɔr dee kɔn ruac thi̱n a bum kɛ jɛn dee lat nɛ kɔn te wi̱c. Banɛ kum banɛ woc. Banɛ woc kɛ lɔc kɛl. Ala nɛy ti tuɔp tuɔp lɛl kɔn kɛ nɛy ti kaŋ na. So raan la thiec kɛ bum kɛ kɛ wuɔr jiɛ nath mi lo̱k kɛn wä pɛl kɛn kaŋ mɔ kaŋ kɛ na kɛ jɛm. Kɛ kä ci na no̱o̱ŋ riɛk. Kumɛ yɛ fail, kumɛ yɛ thil duɔɔr, kumɛ yɛ kuak dial yɛ dee dɔɔr yɛ rɔw tɔw tɔw kɛ ku bɛ näk na ku na confuse wee mi dee dhɛ kuak wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Mɛmɛ dee ŋɔ̱a̱ŋ bi country ba imiti bikɛ mineral resource kä bi kɛn thuk kɛn kä bi kɛn kɔak bä dee kɛn ni kök na mi kɛn dee kök ji̱ Gaza dee na bi tuk tuɔk raar thi̱n. So ko̱n banɛ lɛndan kɔn Nuɔr banɛ dhil safe banɛ gaŋ. Kɛ nɛy di jiäk ti ɛn tɔ̱tɔ̱. Inɔ. Kɛn nɛy kɔn ti al Nuɔr wee mi nhɔk kɛn kum bikɛ te kɛɛl kɛ jɛ kui̱ mi la ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn ci kärɔa lɛ nɔ la ja̱a̱ŋ already. Ɛn ɣöö lat jɛ ba ja̱a̱ŋ pal ala Kuɔth. Mi bum bum mi cäŋ liŋ li̱th tam. Kɛn tam ina pɛl cɛ dee wee bi na jiök kɛ ram bo̱r pal ɛ bɛ moc yɔw dee ŋa̱c ba näk ni guam gua la ɛ thin. Dee lɛ kɔn naŋ pɛl mɛth la ɣöö dee na jiök pal kɔn Kuoth mɛn dee kulɛ ɣöö nööŋ kä rɔɔdɛ. Ɛ ci na kɔn confuse. Cu ɣöö bi raan tɛc ni ɛ cäŋ nhiam mɔ pal ni Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ riɛt ɛmɔ. Ɛn tɛl an a liŋ ɛ yɛn Nuɔɔri gui yɛn ciɛ dɔ̱k gɔaa lo̱k gaa jaak ɛ lo̱k mi jiääk. Lo̱k gaa jaak ɛ lo̱k mi jiääk. Ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö dee jɔɔc dee na pal. Ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ca lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Mɛni kɛn gaa jaak tëë kɔn ila kɔn ka guic. Tëë dɔ̱ te ciɛ ku tëë thiek kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ lo̱k. Ci naar mir ɛn ɣöö na gual ben kuɔth ni na kä gual ben moc ni na kɛ ti. Kɛ mi la kac mi thilɛ mi ba gul jek thi̱n. Ca ŋa̱c ɛn te ɛ nɛy ti ŋuan. Ca ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. Ku thil in ɣöö köö Nuɔɔr ram mi la duɔɔr naŋ mɛth. Go̱o̱r na ɣöö bi naar dhil thiec ɛn ɣöö kɔn ɛŋu ci te nɔɔn ɛmɔ. Mɛ dee kɔn cop ni ɣöö banɛ pal banɛ ram mi cɛ kɔn banɛ pal mi nɛ kɔn thuk ɛ näk ni wal. Ja̱ŋ ŋa kɛn kul näk ni gaa jak tëë ku lo̱r kɛ lɛ wä mup pal ni ja̱ŋ. Ɛ kɛn ni tëë ca näk in mɔth kɛ ko̱r ëëdan ko̱r tëë tuɔɔk i̱ täŋ tëë li̱w mëë kuɔ tööl ɛ wanɔ. Nakä ni kɛn gaa jak kɛn wi̱i̱ in thiëëk tëë ku la nakä piny ɛ dee. La göl ni wec ɛ ba rom pot ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bi kɛn ɛ tuɔ̱ŋ mac ba näk mɛ ɣɔk mɛ cɛ na dee lar. Inɔ ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ näk. Ci kɛn kɛ näk. So kanɛ pa̱r wec inɔ mɔ. Duundɛ ɣöö mëë ci na confuse ɣöö i̱ politician kɔn gaat kɔn cikɛ ben rɛy nath. Cikɛ na moc kɛ tɛɛr kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ tɛɛr tɔ̱ cɛŋ kɛl ci kɛn bi thuɔ̱k lɔc nath. Ci kɛn na moc kɛ tɛɛr ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn kul i̱ yɔɔ ram ɛn ci kul te tɛɛr kɛn ŋak bi kɛn ram ɛ ci dee wee ɛ Nuɔɔr bi kɛn gua̱n tɛɛr wä nyɔk kɛn i̱ beri. Lɛl ɛ ciɛn ta̱mɛ. Mi ci ko̱r tuɔɔk dee wec lakin na yiëë na ciɛ ŋak. Kua jiɛk ɛ kɛn yiëë na ci raan lat dee ɛn ja̱ŋ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ciɛ na confuse ku na lɛ yiëë ciɛ ŋak ciɛ ŋak kä gua̱a̱m mi lat kɛn gua̱a̱m mi cɛ ik nɛɛkɛ kɛn yiëë kɛ nɛɛ Riɛk Macar. Ku kɛn yio̱w lɛ wä pɛl nɔk ɛ ja̱ŋ. So kɔn ca kɔn bi use against each other. Go̱o̱rɛ jɛ ban ro̱o̱dan dhil tim ɛ gɔaa kɔn gaat Nuɔɔr tin pɛl tin jiɛn wi̱diɛn. Kä banɛ lat community dan jɔc ɛn ɣöö kɔn ca kɔn bi use. Ca kɔn bi use. Mi ɣöö kui̱ party ni. So banɛ nyuur bi nɛy tɔ̱ nyuur wecdiɛn ban ba ja̱ŋ ba jiök wä rɔɔd wër wecdun. Thilɛ ŋa̱t mi go̱o̱nɛ mi ɛ police la ti ji̱ nath bakɛ nyuur peaceful, mi ɛ police la ti ji̱ nath bakɛ police mi kuany dhɔran gua̱a̱ bikɛ nyuur kuda. Ci nɛy go̱r ɛn ɣöö bi raan bɛ ba pal i̱ lat yɛ SPLM-IO ŋu a wec yɛ ŋu ci nɛy go̱r. Bakɛ nyuur la Nuɔɔrä. Kuc kumɛ dak piny thil ram lɛl go̱r ɛn ɣöö ba thuɔ̱k lat. Ɛnɔ. So bi kum bɛ rɔɔdɛ woc ji̱dan bɛ wä nyuur gua̱n dhil a dee ni a nyuur thi̱n. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn gaat nuɔɔrä dee yɛn nyuur thi̱n ɛ gɔaa la ruacni nɛɛni kɔn kɛn can guic thil ram bi thuɔ̱k la̱t kä kɔn. Thil ram bi kɔn la̱t thuɔ̱k kä thil ram bi kɔn represent gua̱a̱ mi kɛ thuɔ̱k. Kɛ cäŋ ni ta̱a̱ŋ dee raan lɛ wä Salva Kiir Mayardit dee wä jiö ji̱n ɛ la muk bɛ la nɛɛmɛ go̱o̱r nɛɛni wä bi na bän kä ji̱ ko̱ ba yur kɛ bat ji̱n päl näk na pälɛ. Ala na päl kɛ lɔr nɛy ku move ni kɛ peacefully. Mɛ ba kɛ kɔn binä ci raan dee lar kɛ thok di. Kɛ dee Salva yɛn Salva go̱o̱r ni wä na nakä i̱ ben zone nhɔk kɛn wala i̱ kɛn nhɔk, but population ba dhi reduce kɛ wä bi Nuɔr bik a minority thilɛ bik thil voice for the future. Kɛ population den mɛ kuɛ. Bi kɛn liaw bi kɛn yu la wi̱i̱diɛn la bik yu dual bɛ kɛ riɛt kɛ wä bɛ ŋɛ̈nydiɛn wän bɛ woc bɛ kɛ riet la dual dual. Bi future generation kä ja̱a̱ŋ bɛ kula wi̱i̱ a bɛ la very strong. Ku bi kɛn kɔn duac dual mi la lar ya ŋak duac dual ba kɔn yu duac dual ban yu dual bi gaatkiɛn bi gaat kɔl ben yak kä nɔ bi generation a bɛ lan yak. Ɛ jɛn lät Salva cɛ lät ni taam mɛ in dee path la kuäär ki ŋa̱t ku duŋ go̱o̱r ni path kuäär thil ram go̱o̱r path la kuäär mi dee mɛn nɛ kɛn gaat tin dee kul dɔp kudi. Ku na yɛn juɔc nɛ kɛ ji̱n kuäär thuɔk ci kɛ juɔc ci wä kɛn wuni bi mɛn kiɛn kɛn gaat kiɛn kɛ dɔŋ bikɛ lɔ päl bikɛ lɔ pɛl yɛn ɛ nyuɔr thil ram bi yɛ guur. Ɛ bikɛ moc ni kɛ ti cam kɛn kɛ kɛ bikɛ nɛy ti kulɛ ciöl gat ŋoc yɛn na ŋa̱t baŋ mɛ ca nɛy guiɛ jɛ nyuur na pen yɛn a nyuur mi kɔc kɔc baŋ ŋa̱t bi na wä luny jɔk. Bi ram wä luny kut ciek di kɛ ya mɛn ci wuni kɛ luaŋ bɛny piny kɛ guam bɛ̈ɛ̈r. Kɛn ɛ lɛl nɔ kɛ go̱o̱r ni näk nuɔ̱ɔ̱rä. Jɔn ci wuni rɔ bar wuni cak jiɛɛn i̱ dɔ̱ɔ̱k kɛ wuni nuɔ̱ɔ̱rä la kɛn ɛ gui̱ny ni jɛ dɔ̱ɔ̱k bɛ rɔ woc i̱ dɔ̱ɔ̱k bɛ guɔ̱ɔ̱r kɔr wuni dee kulɛ wä rom la wuni bɛ mɛn lɔ näk kɛn gaat ci mëë yɛ lɔ lar i̱ lɔ kɛn ji̱ pa̱n gak. Nɔmɔ cɛ nyoth ɛ kök kä nɛ kɔn nak kɛ na ti naan wan di la ya la raan bar kɛ ti ni thi̱n ciek kiɛ gat ci ri̱t kɛ thok du bi ni ji̱n kɛ biɛt. Kɛ yɔp ben kun na bɛ rɔ bi liak kɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ dial a yɛ kɛ gɔam mi kä ca na nɛŋ nhiamdɛ kɛn ɛ lar cua ni tɔ näk. Ti mɛn kɛn gaat kɛ mɛn kɛn gaat ɛn pay na näk ɛn tɛ pay kɛ thuk ɛn ja̱a̱ŋ. Mi ji̱ ram lɛn thuɔk di kɛ jiök cikɛ mɛn näk yɛ näk yɛ wuni. Guɔ̱ɔ̱r ni wun ti in näk raan ci ciek näk kɛn gat ti duɔth kɔn gua̱a̱ nɛy dee wä duɔth kɛn in kɛ wä nɛy kɔn. Kä tey. Guɔ̱ɔ̱r ni cɔwkiɛn ti bum te tetkiɛn kɛ mec di lar mi ji̱ ram lɛn thuɔk bat ci kɛn köö kɛn lɛn thuɔk. Kɔk kɛn kɔn la ku kɛn kɔn lɛ luɛl yio̱w kä ja̱a̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ ɛ population thuɔk bat yɛn nɛy ti bɛ yɛ moc yio̱w yɛn nɛy ti kuäär ɛ luäk kɛ näk nɛn ɛ kun. Bi yɛn ka pɛl bäkɛ bɛ näk bɛ yɛ moc kɛ yio̱w. So nɔmɔ which is very wrong. Kä lat jɛ kua practice nɛy ti dit ti thil mi ba ban lɛ guic ban lɛ ŋäth. Kɛ diɛn ya thi̱n lat kɛn a bä bikɛ kɔn ben deceive ci kɛn di̱t yɛn pa̱r wec gɔ̱a̱r di̱t thi̱n bikɛ gɔ̱a̱r yɛn päl ɛn ɣöö tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ lat kɛn i̱ ɣöö liak kɛn i̱ ja̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ yio̱w jek. So ci nɛ diaal ci ɣöö ri̱t lat ta̱a̱ jiaar ti kulɛ gap kɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɔn na banɛ dhil lak jɔk ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö car mi car kɛ ni ram ci kɔn kɛ ŋiɛth mɛ kɔn ɣöö banɛ car kɛ ŋiɛth kɛ ɣöö ba luɔc jɔk di. Ala ji̱n mi lät ram mi pɛl jiäk. Ciɛŋ kɛl ɛn cɛ car cɛ rɔ moc kɛ start i̱ cin gɔɔ pɛl mëëdan i̱ ci kulɛ use la loc ni ŋä ji̱ bi bɛc di jek bi go̱o̱r duŋ kɛn ilat. Nɛ mɛ tɛ duŋ car nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ta̱a̱ ci ja̱a̱ŋ car kɛ jɛ mɛ ji̱ council ci kɛn dee duɔl nyɔk bi kɛn nyɔk lɛl bikɛ nyuur thaar gɔal tëë nuɔ̱ɔ̱rɛ wa näk dee kɛn lap ka jɛn mɛ guur ɣaa ci kɛn duɔl dee nyɔk dee kɛn bɛc di jek alɔŋ duŋ car jɛ gɔaa in full nuɔ̱ɔ̱rɛ diaal. Daa ko̱r mi ci raan dee nyɔk kɛ bi raan bi nyuur thar gal bia can duɔl car nuɔri ba näk dee jiök nɛ päl jɛ cu nyɔk mi ci kɔn tuɔɔk run dee ci wä. Mi kɛn wä loc cɛ wä jiɛɛk. Dhɔl kɛn kɔn ko̱r thil mi luäŋ kɔn ɛ car mi luɔc kɛ duundiɛn ɛmɔ kɛɛl kɛ nɛy ti ci rɔ mat kɛ kɛ. Tin jɛl kɔɔriɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kɛn nɛy diaal kɔk kɔn ti. Riwdiɛn mëëdan te mɛ mëë te na jalap bä. Te kui̱ jalap dee kulɛ ŋɛth di. Ci jɛ riɛk ga̱a̱c ko̱k kɛnɛ wut rial tuut kɛw. Mɛn ci kɛn gɔ̱r dɛ cua business kä ku trade kɛn a yɔc nuɔ̱ɔ̱rä kac raar. Cikɛ duɔl lo̱k lat kɛn cuɔ̱ndiɛn bikɛ lɔ duɔth ku ram mɛn kua cuɔ̱n lat kɛ bikɛ lɔ mi̱th run bikɛ wä kɔn nath bikɛ kɔn nyɔk jek. Ɛŋu ci duɔl ya ko̱k kɛ kɛn diaal. Cikɛ junubin ko̱k jalap ɛn tɛɛ lɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä ko̱k ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn mɛn ci kɛn gɔ̱r nɔmɔ ɛ kɔs in diɛ lar mɔ bia na wä kak nɛɛkun. So nɔmɔ dee jiök ɛn ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri car a thi̱n gɔaa.